Мин һеҙгә ошондай йөрәктәр алып килдем. Йөрәк сәскәләргә күмелгән, күрҙегеҙме? Сәскәләргә күмелгән. Хәҙер ошо йөрәктең исемен яҙығыҙ. Вот как зовут вашу маму на ваш лист пишем, яме? Әсәйҙәрегеҙҙең исемдәрен яҙабыҙ. Әсәйҙәрегеҙҙең исемдәре нисек микән, матур дип яҙабыҙ. Эйе, эйе, юҡ, мына ошонда. Ошо яғына, төҫлө яғына, яме? Нет, нет, нет. Мин әйтмәйенсә йәбештермәйбеҙ әле. Вот, вот, клеить. Пишем, вот тут, надо. Вот с этой стороны пишите. Нет, вот так. Был яғына яҙығыҙ. Вот, ҡарағыҙ әле. Мына һеҙгә место есть. Вот тут. Я оставила. А теперь поклеить? Нет, нет. Юҡ. Был сәскә түгел дә инде. Һеҙгә бирҙем бит. Яҙҙығыҙмы? Матур итеп яҙҙығыҙ инде.